Masa motor baru udah mati? Baru minggu kemarin gue belikan bensin ini ceban. Masa udah. Ini motor nyeksa mana malam minggu lagi mau ke rumah janda gua. Wah, businya ini mau gagal gua nih, pasti businya ini nih. Tapi hidup itu lampunya mah. Ah, standarnya mah kenceng nih, bagus. Bagus standarnya mah ini. Tapi mati ya? Kenapa ya? Ih. Businya ya. Waduh. Huh, alah. Hidup nih genset gue nih. Klakson mah nyaring ini. Yo. Tapi mesinnya orang mau Yup, menyala. Ngapa lu? Wah, Met. Dari mana, Met? Di bensin, Job. Motor gue, Met, dari tadi, Met, orang mau hidup. Udah baru ini, Met, lu. Benar gak, mah? Sebulan juga belum. Di starter. Mati bu gue. Tapi klaksonnya hidup, Met. Apanya, Met, ya? Terus. Boleh tawas lu, ngalingin gua. Tuh, ngerti emang lo? Gila, Job, gua mah gini-gini gak? S3, Job. S3, Met. Iya dong. Setinggi juga sekolah lo, Met. S3 apaan? Doger. Kira-kira apanya, Met, ya? Ini makanya mah, Job. LCD-nya, Job. LCD-nya, LCD apaan sih, Met? Lu mah harus pernah sekolah kan, Job? Tuh, gue yakin, Job, LCD-nya nih mah. Tapi lu bisa betulin ini. Lah, yang kayak begini mah mainan gua, Job. Kira-kira menyala orang, Met, ya? Coba tuh betulan tuh. Menyala orang kira-kira, Met. Nyala, gue yakin. Benerin, Met, ya. Jangan menyala ya. Iya, Job, or sahabat pisan lu. Ini gua gawein. Iya udah. Bisa, Met. Pilih ini mah, Job. Hah? Gua udah paham penyakitnya, Job. Ada ini, Met. Getarannya mah ada ini. Iya. Ya. Nyala ini mah, Job. Jenius banget lo kayak memek geper. Coba gue jajal, Met, ya. Ya. Pelan-pelan, Job. Nyala, Met. Bener, Met. Ya, jenius lu, Met. Ya, gua, Job. Iya, bener. Harus siap Met, lo sekolah tinggi-tinggi, Met, lo. Gua, Met, kalau jadi lu S3. udah mendaftarkan diri gua, ya. S3 lu, ya? Iya dong, doger. Cuma sebenarnya, Met. Iya, Job. Hati-hati ya, Tong, di jalan. Iya, Met. Iya, Met. Job, ada rokok ora? Batang, Job. Kecil, Met, rokok mah, tenang aja. Hidup lu kan di kantong gua. Baik. Iya, kemarin-kemarin. Nih. Ya. Gagah, Job, rokok lu. Iya, aku juga Buset. perak, perak, gua perak, Met. Iya. Gua cabut ya, Met. Job, hati-hati. Yuk. Set dah, sepi amat ini ya kampung ya. Si Jopi biasa nongol, si Nomet biasa nongol, kemana ini ya? Coba kalau ada bocah ini bertiga ngumpul enak ini, ada kopi, ada tinggal duduk manis lah nongkrong di sini nih. Kemana ya tim bocah ya? Enak gua dewek. Jo. Buset, kemana lu? Buset. Lek. Ah, dari tadi gua tungguin udah sepi di sini. Gedewekan bae lo. Iya, gue bingung sepi. Kebeneran ada di sini. Dari tadi lu. Gedewekan bae, Lek. Iya, orang ada rokoknya doang, Ente. ya lu tinggal ngopi lah. Tenang, rokok mah ada tuh. Ya, ya. Buset, punya rokok lu, Ya, Jo. emang orang seperak dua perak, Lek. Iya. Senyot ya. Buset lah, sedut lah. Lek. Iya. Saya mau ngomong sesuatu sama situ. Boleh orang, Lek? Lu kayak orang lain aja lu. Ngomong-ngomong gue sama gue jangan pakai malu-malu lu. Dari dulu emang dermawan lu Lek orangnya, iya. Ayo ngomong apa lu? Anu kan saya kan bawa motor no, bensin saya udah ngedip. Hmm. Saya mau minjem duit dulu, duit situ. Boleh kali, Lek ya? Lah minjem duit sekarang mah susah nagihnya. Ada jaminannya ora? Jaminannya. Lek. Rokok bea. Baru dibeli, Lek, ini masih sebungkus. Buset. Masih disegel. Jaminannya rokok. No. Ah, lu mah kadang-kadang bukan orang lain mau gua kasih lu. Ya udah jadi terus. Udah, Lek ya? Ya. Ya Allah, ya Allah. Si golek bener. Semoga dipanjangin umur ya Allah. Amin. Wah, si Jopi. Gue dikasih rokok sebatang doang. Ah, ya ini emang rezeki gue kali ya. Mereknya kayak rokok gue ini mah. Jope! Sial lo! Anjing. Aduh, ketipu sama Jopi. Enyok lek rokok itu. Halal itu. Set, percaya gue aja. Jop! Lah, Rokok dari mana gua, lu Jop. dateng marah-marah lu, Met? Rokok gua. Sial dangkalan lu mah, Jop. Sompret. Udah beresin motor lu. Dia tadi Eh, jangan ngomong lu. Ini rokok dia. Lu ngomong jelas aja lu yang bener. Hah? Waduh, lu masih begitu aja lu, Jo. Parah lu, Jop. Lu teman Maafin gua, Met. sendiri nih. Gua hilap, Met. Lek, tolong tangguhkan, Lek. Permintaan gua tadi. Lu, Met, lu mau diapain ini? Ora, dia mau emang gua andai lahir dia mah. Met, udah maafin gua ya. Kita Ora. jubrakin ayo. Jangan maafin gua. Udah, Woi, Lek. maafin gua, woi. Met, gua udah Aduh. Aduh, tega banget lu sama gua, Lek, lu. Lahir lu. Batang kara ini gua. Allah, ya Allah, Allah, lu.